Salkisa Zoromino debate Murashing Bo Jobani Bagi Haikini Tipra Sarokno Matangi Telangani Bagino Kini Jobak Haitelangmani O Jobak Haitelangmani Obahani Zorofano Kini O Tipra Sa Jaknairo Kebo Batini Kabui Okui Kano Brok ni Mokoni Mukti Kibiuno ni David Murashing O Jobano Nairi Hormani Ahikino Haina Haiki Fili David Murashing Shilungo Tongai O Tipra Sarokbai Tangi malai mani ini o coba rokno boba hake teiwasa coba hijakna ni bagi o lama rokno pino ini David Morasing Shilunggo tongai o tipra sarok bai malai na tangmani o Shilunggo tongai o tipra sarok ni bising tuino kotor subam manai Dilli ha kotor ni coba no ini supungwi kapungmani fiaba ini hasini lukurok ni bising tibo ini keboba matai rokno kulomui keboba isorno dia ye ini ma hake no Korokjani Bumungbai ini o Shenkra Jobarokni Korang Rokno Kahamke Korang Pisai Tubuh Mantung ini Hasini Lukurokni Bisingtibo Motai Tani Isoni Tani Shan Mungluk San Laino ini Kaham Kai Supunglu Kapumani Koktai Kot Marokni Tuye Kiabat ini Obono Tini Shilonggo Tongai Tiprasha Liha Kotoro Tangpuro Belekeno Tini Kotor Subawi ini Bini Nok Nuknu Hamya Kano ini bini nogono muthui cari kandi hormani korokja Tiprasa Chandramohan bo o Tiprasa ni bisingtino tini o Shilong hastiwo tongpuro o Shilonggo tongpuro o Tiprasa Sengkaragrok subamu kotormani ini belek hak hamlaimani okthai kokma phiawa ini obono Tiprasa Shilonggo tongnai rok bai malaina thangtani o Takuk Chandramohan korokja Tiprasa bini nogono tini o Jobarokni kokthai kokmarokno tuilai borok tini achok lainai tini ni o Salmarini jorawono taiwasa Joba boba hake khailene tini o Tiprasa lukurok bai koklam achok laino buskangni Joba bo haino lam phyogi rijaknai hayakba yasku skangjaknai tini sawi thangrika David Morasing Jatona hambai tini sini borong nang Takuk Chandramohan bobai hai malaika bo belai kecheng bosimi ya te joto subala hapana bobo belai kecheng agoleni simi Dilli himi thanglai pro movement khai pro belai kene saktari bobo sat yogzala ha ngemono trak kosoro baksa thui mata mojela sini borong nang dasono song kon tero rupini jogdi soro nge khana 19 तारिख हमने ने खाना माले लेसी नहीं ताने हमला आने भैया को कबांग मत Tiprasa लुकुरो पाराने के ताव खाने हाई सिने ताखुक भाई मालाइका के खाना और तास के माल लाइकोर फाना लाइकोर मेन जाओ लामा ता मेन डोट के और नसम थांगने बाथक लाइजाक और जगन निरक जो तो भाई माला लेने खाना जोरा 10:30 पाव खाना जोरा 10:30 ताव ना नरक जरा शिलोंग तंगने रक Igoro Zagawan Bonoro Takuk Chandramohan Bobai Bo Ang to Jotoni phone number kre han bang Takuk Chandramohan je farsa call khainai ar baksa call ma yangai bo please oro jaga phaile jadi sini Takuk Chandramohan oro like koro ganggo jaga ni rong ni kop thaisa thaini ni suggestions norok je chubai rohnai rok sini students rok je logonai rok norni kop thaisa thaini suggestions tango boskang ni next movement no sing table follow it lang laina bagai kahani bagai khana unor pare khanga ke khana to